Pamiarsa, rasa sane becik tur madaging akeh protein ngawinang akeh krama kadaut antuk matumbasan apokat. Ring sajeroning ngasilang apokat sane becik, petani ring Buleleng nganggen pupuk alami, silih tunggilnyane inggih punika uyah krosok. Manut Nyoman Anom Atmanadi, sane pinaka silih tunggil petani apokat ring Desa Bengkel, Buleleng maosang, ring sajeroning ngasilang apokat organik sane luwih becik, dane nganggen pupuk alami, inggihan saking uyah krosok. Pamargin inucap sampun kalimbakang duk sawatara warsane lintang, dane ngwewehin, majeng krama sane jagi arsa matumbasan apokat, mangdane nenten wantah ngutamayang wentuk buah inucap. Nanging, taler mrasidayang uji rasa sadurung matumbasan, santukan manut Anom wenten akeh soroh rasa apokat. Apokat sane kabaosang becik inggih punika apokat sane malengis, teksturnyane nenten madue serat. Kita mempunyai beberapa jenis varietas pohon alpukat, salah satunya adalah jenis mentega yang kita sebut lokalan mentega. Terus ada varietas yang kita sebut namanya Wina, Kendil, dan Wiki. Itu jadi beberapa jenis buah alpukat kami. Kalau omset tergantung buahnya ya. Jadi kita panen biasanya tuh dalam sebulan bisa empat kali, jadi seminggu sekali. Rata-rata sih kita dapat metik itu bisa 100 sampai 200 kilogram per minggunya. Itu tidak menggunakan sistem kimia atau pupuk pestisida kimia, nggak menggunakan. Jadi ini murni organik, kita menggunakan pupuk dari kotoran sapi. Terus kita juga menggunakan pupuk yang murah meriah yang disediakan oleh alam, yaitu garam krosok atau garam wuku kalau di Bali. Jadi kita menggunakan garam ini semenjak 4 tahun yang lalu. Kelihatannya memang sepele, orang takutnya mati kalau pakai garam pohonnya, tetapi saya sudah membuktikan sejak 4 tahun lalu saya pakai garam pupuknya, di-mix dengan kotoran sapi. Jadi kesulitan kami sebagai petani alpukat adalah cuaca yang ekstrim. Buah yang kami punya tuh banyak yang rontok sebelum tua, jadi masih muda sebesar bola pingpong udah rontok. Jadi itu kendala kami. Kalau dari segi pemasaran tidak ada kendala. Hama penyakit, karena konsep saya organik, jadi daun alpukat dicari ulat saya kasih, karena konsep saya berbagi dengan makhluk yang lain. Juliana, Bali TV.